aprang si na litum kaddo kabe dan phastame nilin pen kardom bajirlo kardom labang so arjan litum talage chini ponik tahai po labang ke karbila men ma hin pen plikebra sirke bang deng karbiri sunim so ronga je aher jume sang ki pi pajir ponik hut am hore iglo labang ke pining bage si birta ke me litum kaddo kabe aphastame athe piningkan karbiri sunim so ronga je long hirbang mai panini aparman ke patik ponit igdo ke chengsi arni lake ni phai kre troxy lapen pini arni ni phai kre ner ke arni lake me parpe galam lo labang ke chengsi arni hut mate ni phai kre troxy arni ke chengsi hirbang mai hut man ke do ake hai pi pen hirjir sang hirpon igbom hut am horig lo labang ke lapen si birta ke me piningkan mane ningkan suri hinira inkora ke thom mistar ke ek bache patelong non hejong arisu mate ubi ke mi pen songsar timong alang lisi che pahai poniglo la selang li phani lhin pesta me suri suri kurbang thul pen ka churu pajir poniglo panch se paprang dun ignang mang supir thelong amen mun bache thaingna labang ke therang ke thaka che patte sayang deng hut kene pon ik am horiglo labang ke akeli ilitum jutang jubat alira cham dui klong chenam labang so chepate sang deng iga horam horta nali tum lang ponikta laben nili video na kalang dun bay nali tum ing sam chat ulutang te like comment laben nili youtube channel lo subscribe ang labre subscribe dun ipo pusining teglo labang som hori kela nali tum ta tek pilong ikpo labang ke soy ke red lapen kitip ke thenga hormu ke paklang pon dia phang kabori pon litum jutang jobat aphan aman ki thek ka chekon thek abang kubang piatum sini tenta kele lang teman coro pajar iglo na sepan se kebang jalan kan depan sikle medami phan